Пилтір аалдағы пастағы школада килкім тыхтағ тоғыстары парча. Уғаа маң чох тус. Пӱӱл чайғыда анда 175 наа пластик кӧзенек турғызыл парар. Тоғысчыларға полысчылар киректелче. Пу кӱннерде Асхыс аймааның чонға тоғыс тапчаң кіні пастыра школада ӱс ӱгренҷі тоғынча. Оларның пірсі Лиза Сагалакова. Пӱӱл ол тоғыс класс тоос салды. Аның аттестадында саңай ла 4 паза 5 паалағлар. Че ол 10 классха парбин, ӱгренізін Асхыстағы 18-ҷі профессиональный училищеде узарадарға сағынча. Аның пӧгіні — ас-тамах тимнеҷең усха ӱгреніп аларға. Лиза кӧп палалығ сӧбіредең. Аның пиҷезі пӱӱл школа тоосты, амды Ағбанзар парарға тимненче. Туңмалары ӱс паза пис класстарда ӱгренерлер. Сӧбіре бюджеті асхынах. Тоғынып алған ахчаа хызыҷах кип-азах алып аларға сағынча. Лиза чіли тоғынарға сағынчатхан олғаннар школада асхынах нимес. Пірее 60, 60 азыра пала, тоғыс килички тоғынчых, наверное. Ну, 1 сентябрьға надо тимненерге, ниме, тетрадь, ручкалар аларға ахча кирек, потому что иҷе-пабалары тоғынминчалар, тоғыс чоғыл аалда пістің. Кем вахтадаң чӧрче тоғынча, а кем піди унағы тоғыс ит чӧрче. Дима Тарбастаевнаң Тагир Такмашов пӱӱн кірпістер тазып саларға киректер. Хол азахтары тығылах оолахтар аар нимені постарының кӱстері синінҷе кӧдірчелер. Олар кӱннің сай иртен 9 часха киліп, 12 часха читіре тоғынчалар. Іди алты кӱн. Итсе, анаң даа ӱрге тимделер. Че чонға тоғыс тапчаң кіннің олғаннарға тӧлеҷең ахчазы асхынах. Андағ даа полза, Тагирнең Дима прай хорадығларны санап салғаннар. Ну, мин сағынчам телефон пірее алып аларға. Ну, мағат, чтоб полған. Или компьютер, может, хайдағ алып аларға кирек полар. Ну, школаға парарға кип-азах алып аларға чем тоже. Чтобы, а то хайди тігі чодыларға кип-азахтар парарға кирек школаға. Пӱӱл Асхыс аймаанда чонға тоғыс тапчаң кін пастыра 22 ӱгренҷі тоғынча. Оларға чал ахчазын тӧлирге 200 муң салковай кӧріл парған. Аймахтың устағ-пастаа тізең, чӱсче муң хозар. Ахча асхынах пирілчеткеннеңер олғаннар алты ла кӱн тоғынарлар.